Al-Fakir amolja'aghi sadhâjâ para alim, para kiai, para Al-Mukarram Raden Kiai Haji Abdus Somad Rafi'i, takriman wa ta'dhiman minni ilaihi falyatafaddal masykura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'alan nikah sababan li baqa'i naslil anam wa wasilatan ila ishtibaqi syu'ubi wal aqwam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi syafi'il umam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tanakahu, tanasalu, taktsuru, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè sanget para seppo, tokoh masyarakat, kong-langkong keluarga besar dari almarhum wal maghfurlah Kiai Al-Haj Ahmad Bahruji sè ampon hadir è ka'dinto tempat, jhughân dâ' Ustadz Nur Salim, jhughân dâ' ka para guru ngajhi, wabil khusus dâ' Sohibul Hajah Bapak Saiful Bahri. Sè sanget kaulâ molja'aghi kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Salalu dhân kaseng para ajunan sadhâjâ asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusussa è sèyang arè samangkèn, sanajjân è dâlem kabâdâ'ân panas, musim nèmor, dhân kaseng para ajunan sadhâjâ ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala aghulânggu è tempat ka'dinto, majelis sè mubarokah dalam rangka walimatul arusain, salameddhân kamantan duwâ' sè ampon lastarè èakad è bulân Riyajah sè tapongkor, Riyajah, Sora, Sappar, du bulân sè kaadâ'. Dhâddhi ampon du bulân, èngghi, du bulân kaadâ'. Kalabân pangarep para ajunan sadhâjâ èonjhâng sareng Sohibul Hajah nyo'on du'a barokah. Moghâ-moghâ kamantan sè ampon lastarè èakad èsalameddhâ è sèyang arè samangkèn, tarètan Saiful Bahri sareng rajina Nur Faizatul Hasanah ka'dinto èdhâddhiyâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah, dhâbuna bângaseppo dhâddhi jhudhu bhâris dhunnya sampè' akhèrat. Amin ya rabbal. Shalawat sarta salam dhân ajunan sadhâjâ tetep ngatorraghi dâ' junjungan kita, Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangarebbhâ moghâ-moghâ kalabân lastarè ngalaksana'aghi sunnah beliau dalam hal samangkèn pernikahan, khusussa kamantan sè anyar, ka'dinto pastè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng sè cinta dâ' Kanjeng Nabi, malè ollè jaminan, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa-sapa orèng sè ngodhi'i tang sunnah, ngèrèng lampana Kanjeng Nabi, khusus samangkèn pernikahan, ka'dinto noduwâghi dâ' cinta dâ' Kanjeng Nabi. Mon cinta Kanjeng Nabi, jaminanna kana ma'i fil jannah, dhâbuna, abhâreng sèngko' maso' sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Ongghuna acara walimah resepsi kadhi samangkèn, mètorot laman Kanjeng Nabi, ka'dinto singkat. Apa nama adhâbu singkat? Karena ghun nyo'on du'a dâ' para ajunan. Èparabu para ajunan ka'dinto langsung biyasaèpon èparèng hidangan kèng sè bâdâ è adâ'na para ajunan sadhâjâ sè peddhâng èparèngè berkat langsung, gitu. Èparèngè berkat. Bânnè dhâ'ârân dhimèn, tapè berkat dhimèn. Korang onèng ma' saka'dinto adâddhâ. Mangkè Rasulullah langsung èyatorè dhâ'âr, adu'a, langsung palèman. Dâpa' dâ' tempat, èparèng dhâ'âr, nyo'on du'a, langsung palèman. Ghi' bhuru pancèn dâpa' ka'dinto, èyatorè longghu, èparèng berkat kèng ghi' ta' adhâ'âr. Belum dhâ'âr. Belum. Padâ. Padâ keroncongan jhughân dân kaulâ. Lorongnga, masya Allah, jalan tol. Ngantol. È bâdâ remma polè, ampon cè' lè ghunongan. Berarti pancèn sè belum ponapa samangkèn? Adhâ'âr. Belum, èngghi. Èngghi kan dhâ'âr kan ghi' ta' marè. Pancèn kan dâpa' ka'dinto longghu, parèng berkat. Adu'a marè pon kan Fatihah ghi' bhuru. Sahami kèsa kan du'a Fatihah. Mon du'a sè lebbi mantep, ghi' kèsa dhâbuna Nabi, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin ya rabbal alamin." Kèsa dhâ'âr molè ampon. Masa makin beri pengajian, nah, ka'dinto. Ongghun pengajian ka'dinto, ongghun berdua bân kamantan sè anyar. Bâjâna. Èpangghi padâ ghi', Pa'. Kasolu' ka, apa napa, ketsel kita jâ' mabâjâr kènta dân kaulâ ketsel kita, èkarojuk dân kaulâ kita. Coba pon acarèta orèng akabin, apolong tèdung, pas sampè' èketsel kita. Kan èkarojuk bân orèng. Ma' bânta rusu, yâ. Lah, kènto rèpot. Nah, samangkèn karna ka'dinto ampon èkaniyat bân Sohibul Hajah, kaulâ ta' mator bâgiyân ket-selket. Tapè mator dâlem-dâlemma saos. Dâlem, maksudnya dâlem segi aghâma. Apa-napa orèng ka'dinto ma' anikah. Nomer sèttong, dhâbuna almarhum Sayyidil Walid Abah Mukhtar Bustomi, orèng anikah ka'dinto kèng karna èparènta. Wah, ka'dinto para rabu. Bhender orèng lakè' senneng ka orèng binè', pastè kènto. Orèng binè' senneng ka orèng lakè', kènto pastè ampon. Mon ghi' normal kadhi ka'dinto. Tarètan Saiful Bahri dhimèn è bâkto ngajhâr dâ' ka Tumpeng, Wonosari, kènto. Mungkin sekelebat ada pandangan pertama terhadap rajina Nur Faizatur Rahmah, bhender? Ah, Faizul Hasanah. Kènto, ada perasaan. Lah, kan saka'dinto. Tengko lènga' ghi' SD lambâ', dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, kan. Iyâ, la bâdâ, Bah. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Iyâ, la bâdâ, Bah, iyâ, lambâ'. Tambâ ghi' SD teng kaulâ. Jadi ada pandangan. Lagi ento orèng para rabu. Orèng lakè' ngabâssaghi orèng binè', kènto. Ponapa sè dhâddhi juduna? Senneng pastè. Orèng binè' jhughân samè angsal ghi' normal. Ma' mator normal, èngghi bânnya', mangkèn bânnya' orèng ta' normal. Ngonèngè palu bâreng kèsa, sè èlèndhu, pas èangko' kabbhi bânjhit masjiddhâ. Tana sè asal ghâli pas, ponapa, lètho' can Madhurâ, acellot, pas èangko' kabbhi bân bângonna bân rèng-orèngnga. Ètopè kabbhi. Ternyata ghi' kènto, gara-gara ta' normal. Orèng lakè' senneng ka orèng lakè'. Lè bâdâ remma. Tang kaulâ ngabâssaghi neng è compo' ajâm ka'dinto. Mon tatemmo padâ lakè'en, abuwâng salang sampar. Kan èngghi coba ajâm jago. Kalerressan è tangghâ ka'dinto bâdâ rèng ngobu ajâm. Ajâm jago, ajâm BK mala bâcana lempo. Ajâm jago. Èngghi kènto yâ to. Begitu tatemmo padâ lakè'en, abu, ampon, salang sampar. Ponapa sakèsa? Sè bâdâ tajhi, macem-macem nyaman. Salang sampar. Kaisa ajâm lakè' padâ lakè'. Ta' mungkin pas ajâm lakè' nyakè ajâm lakè', ta' kèra. Bâdâ kènto ajâm lakè' nyakè ajâm lakè'. Sobung. Mon bâdâ lapor ka compo', maso' RCTI dhâggi'. Apa viral lèbât HP. Sobung. Tapè orèng sè andi' akal, èparèng akal sareng Allah Ta'ala, ini bânnèyan. Rèng lakè' pas senneng ka rèng lakè'. Sampè' bâdâ fotona kènto sè èpalu. Ngala' ghembhâng. Lah, kadhi kènto ghembhâng. È ghembhâng odi' èngghi, ghembhâng odi'. Pas èbâghi ka pasanganna. Padâ lakè'en. Lè bâdâ remma. Kènto sè èdukanè sareng Ghustè Allah. Bânnè parkara anyar, lambâ' ghi' jhâmanna Nabi Lut. Yâ, jhâ' bâto kènto, Pak. Èangka' bhumina sosso', ètompa' èbâlik. Kènto dhimèn. Dhâddhi, bâdâna orèng lakè' senneng ka rèng binè' ka'dinto kodrat. Itu kodrat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ka'dinto, dhâbuna almarhum Abah, kan rèng lakè' bân rèng binè' rèya laèn, kadhâng pas salang senneng, sahariya pas kodhu pasangngaghi, kènto dhâbuna. Manabi ampon cocok, kènto sè lakè' bân sè binè', pas kodhu pasangngaghi. Carana bânnè pas ètorè sandal. Senneng bellè mangkat, wah bânnè. Tapè kodhu èbugel dhimèn èakat ghâllu. Biyasaèpon KUA, otabâ kiyaè. Kèto èakat èbugel. Malè ta' èghâbây yen-maènan, bâdâ mas kabinna, pas èsalamettè samangkèn. Kèsa dhâbuna pambawa acara ghellâ', "A'linun nikah," èpakon sebbhârraghi pernikahan, bahwa tarètan Saiful Bahri sareng rajina Nur Faizatul Hasanah kènto ampon resmi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi suami istri. Èsebbhut neng Qur'an, surat An-Nisa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fankihu ma thaba lakum minan nisa." Èparènta sareng Allah, maka nèka bân rèng lakè' jiyâ ka rèng binè' sè dhâddhi bhâghus, sè dhâddhi cocok. Kita pakon kabin, pakon nikah. Kèng coma jhâ' bân-sarombân langsung pakabin. Ma' saka'dinto, ada usia-usia yang memang sudah sampai pada waktunya. Dhâggi' ngèrèng compo' ka'dinto, omor-omor 17 la èpakabin. Omor 17 èpakabin. Abâ, dâ' remma orèng rèya. 17 kan na'-kana' kèng maènan. Ètanya'aghi bân tang kaulâ, "Apa nama èpakabin omor 17?" Jhâ' pon cè' rukuna, can. Ah. Ma' penasaran cè' rukun dâ' remma. Tanya'aghi tatangghâna, kèng ghâllu. Nèka tatangghâna èpakabin omor 17, can cè' rukun. Cè' rukun dâ' remma nèka. Ghellâ'. Èngghi ka'dinto, can. Ècès kaadâ'. Adâ' langsung terisi penuh. Ècès. Dhâbuna Habib nè compo', oh, bânnya' orèng mangkèn nèka, orèng andi' bungko, ghedhung è adâ', tabing è budi. Maksudnya, èngghi, mangkèn bânnya' orèng ngandung kaadâ', kabin di, lah, kènto pas cè' rukun. Paya tingka-tingka ka'dinto, rosak dhâddhina rembhâk. Wah, rosak. Itu ta' bhâghus. Bânnè syariat Islam ka'dinto. Bânnè. Dhâddhi, èparènta sareng Ghustè Allah, orèng lakè' sopajâ kabin sareng rèng binè' mon ampon dâpa' ka omorra. Bilâ omor ka'dinto? Nah, manabi ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih, omorèpon beliau 25 taon. Mangkèn tang kaulâ ngettessa ka kènto. Omor saponapa, Tan Saiful Bahri? Omor 25, subhanallah, teppa' dâ' omor Kanjeng Nabi. Moga-moga ollè syafa'atta. Amin ya rabbal. Kènto teppa'. Apa-napa? Kènto ampon kedewasaan akan muncul. Rasa tanggung jawab terhadap keluarga ampon muncul. Pas jhât omor 25, kènto ghâr-seghâr orèng para rabu. Jhâ' sakènga sepeda montor, kalowar di dealer, kèng. Panjhennengngan ngomong sepeda montor di dealer. Dâpa' ka compo'na starter, cet, greng. Langsung odi' napa bhunten? Langsung odi' napa bhunten? Langsung odi', jeng, langsung odi'. Iyâ gas, ta' nyorot, langsung mangkat. Lha ka'dinto. Kan mèlana orèng akabin ta' nèng wa-towa ghâllu. Apa napa? Iyâ tako' nyorot jâ. Dâggi', iyâ gas ta' lè mongghâ, Pak. Bahaya, gitu. Bângguwân. Ca' nyarè compo', saran bân rèng landu'ân, ca'an, gitu. Makana sè praktekaghi ongghuwân, cè'. Alandu'ân ka'dinto, insyaallah teka' ta' jhâmo kowat. Kèng mon urusan ka'dinto pas ta' jhâmo. Abu, repot dhâddhi. Dhâddhi kan mèlana ghi' ngodâ, padâ bhânda motor di dealer, starter, ya gas, langsung berangkat. Coba tanya'aghi pon dâggi'. Tanya'aghi ka Tan Saiful Bahri. Dimma, starter, ya gas, langsung berangkat. Oh, berangkat. Oh, ya, omor 25. Amin ya rabbal. Mangkana dhâbu almarhum, orèng mon omor 25 rèya kabin, dhâbuna, arèya pas pandangan hidup. Apa nama pandangan hidupnya? Sekali pandang langsung hidupnya. Masya Allah. Arèya jhât ongghuwân lakar para. Ghun ngabâssaghi sè cocok mèra. Apa? Langsung siap. Nah, ghellun kan saka'dinto. Apa napa? Ghi' buru keluar dari dealer. Sepan kabbhi gitu. Sepan kabbhi, kompresi 100%. Nah, kan segitu. Ghi' pas akabin omor-omor 30 ke atas, pas dâpa' 40 akabin, lha gitu pas laèn, Mas. Qur'an pernah dhâbu, Surat Yasin, para ajunan hafal sadhâjâ. Dhâbu Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Sapa sè èpalanjhâng omorra bân sèngko', bhâkal èkorangè kadhâddhiyânna. Sè bâdâ è bhâdhân bhâkal korang, tenaga korang, penglihatan korang, pendengaran korang. Afala ya'qilun? Apa ta' angghuy akalla kabbhi orèng? Dhâbuna Allah Ta'ala. Dhâddhi, manabi omor 40 ka attas akabin, ka'dinto, ghi kènto tang kaulâ contona pon. Ta' bisa kadhi Tan Saiful Bahri polè, pandangan hidup ta' bisa. Pas aobâ dhâbu almarhum. Pangkat pas obâ. Kadhi ponapa, Kèyaè? Pas pegangan hidup. Ma' pas pegangan hidup, bulâcèr jâ sè odi'. Adhu. Pana bulâcèr ghâllu. Abâ dâ' remma pon. Jâ' sang dâ' montor ampon taon-taon 80 kèsa. Taon 80, 90. Sè odi' ghi' nambu servis ghâllu. Kan sakènto. Sala ghi' nambu panasè. Ta' bân-sobân ajhâlân. Bâtek jrebbet ta' dhuli mangkat. Kan sakènto. Bahkan ongghuwân. Kenyataan kènto. Mon ghi' dhiyâ lo seng berangkat. Omor taon 80, 90. Starter, ta' lem odi', yâ gas, jrebbet. Ta' dhuli mangkat. Bâdâ polè sè jungsara'an, maksa. Bâdâ jhughân sè maksa. La omor 50 ka attas, kènto sè binè' tadâ' omor, ghi' maksa akabina polè. Kènto. Kan bâdâ sè kènto, omor-omor 60 maksa akabin polè. La kènto sè paya kènto. Dhâbuna almarhum mon jiyâ biyasana bânnè pegangan hidup. Kadhi ponapa? Perjuangan hidup. Ma' bisa perjuangan hidup, Kè? Iyâ. Ajâna karana odi' nabu jhâmo èko. Nabu ngabi' dhughân satondun, maddu sabotol, tellor sabatarangan, payolek kabbhi jâ èko. La kabbhiyaghi, toro' langsungnga cekjreng. Jâ la towa èpaksa, adâ' bi-budina, bânnè ghâghâr ongghâ, ghâghâr entar ka rumah sakit. Apa napa, Kè? Moros. Tellor bânnya' ghâllu, maddun bânnya' ghâllu, dhughânna bânnya' ghâllu. Ta' bisa. Ta' bisa, para rabu. Èkènto. Dhâddhi, mèlana orèng anèka bhuto omor ngodâ, perjuangan panjang, para rabu. Coba, parèksanè pon ka kamantan sè anyar. Embiyan nèka sabbhân malemma kellar bârâmpa kalè, coba? Ompama parèksanè. Bârâmpa malem sè ako-lako? Ngèrèng. Mon sè binè' ka'dinto soccèna angghep 20 arè, kènto. Tèka ta' bân malem, mè' saarè, mè' ponapa, la arè, iyâ sabulân 10 kalè. Kan sakènto. Bârâmpa bulân sè ako-lako? Abâlanjhâng prosessa. Kènto. Kè mon ghi' ngodâ ta' lebbi jhâmo, ampon, ta' lebbi jhâmo. Kè mon kellas dân ghâllu sè para ajunan sadhâjâ, kodhu ampon. Ada nutrisi tambahan. Jhâ' sakèng oli, manabi nyervis panjhennengngan oli sè mapan. Wah, kan sakènto. Busi sè mapan. Lah, samangkèn tang panjhennengngan sadhâjâ bisa jhughân nèro kamantan anyar, tapè nambu jhâmowè. Nah, kabâlâ rahasiana panjhennengngan. Kabâlâ rahasiana ènggi? Kabâlâ rahasiana. Panjhennengngan manabi terro akadhi kamantan anyar. Nabâng rèngkessa panjhennengngan toron ka Bândâbâsa, sarè toko Arab. Toko Arab, toko jhâmo Arab, sarè ka'dissa'. Pas panjhennengngan marèksanè jhâmo kadal Mesir. Ah, sapa nyawat rowa? Pengalaman rowa. Dân ghulâ kènto bânnè pengalaman, para rabu. Dân ghulâ kènto dhâbu almarhum Abah. Kèng sèttong sa'at mangghi neng lemari beliau, è bâkto beliau ampon wafat. Begitu arèngkessan lemari, pas bâdâ kothak nè'-kènè' kadhi kènto. Kothak nèka bentona kadhi kènto. Apa rèya? Kadal Mesir. Kadal Mesir. Dân ghulâ ghun nyano, enga' sakonè' bahwa è antarana jhâmo onto' kalakè'an kadal Mesir. Sabâ' sè dân ghulâ para rabu. Enjâ' ta' bhuto jhâmo rè ko' sabâ' la. Dua ponapa sèttong sa'at. Nah, kènto mèlè panjhennengngan berbagi ilmu kènto. Jadi, dhâggi' ma' nyarè ka toko Bândâbâsa jâ. Mon kamantan anyar ghi' ta' ponapa mè' nyarè jhughân, mè' lè tamba anu jâ. Kan ta' ponapa. Berrâ' polana mosona kènto. Dân ghulâ ka'dinto sèttong sa'at entar ka Probolinggo. Singkat cerita. Ah, orèng manabi jhâlânan kan bhuto tenaga sè kowat. Ponapa polè dân ghulâ nyetir dhibi' bâkto ka'dissa'. Coba bhâi ka jhâmo rèya, jâ' bân dân ghulâ. Du kapsul para rabu. Èkala' sèttong sè dân ghulâ, ènom. Mangkat ampon. Jâ' bân dân ghulâ sabung pangarona. Jâ' ghulâ ènom sèttong, yâ dinah la. Palèng ko' sehat neng bhâdhân. Ta' katondhu. Adhu, dâpa' ka Bândâbâsa. Masya Allah. Tangè dhâbui ca'na neng Jhâbâ. Pas ta' neng ridho. Abuh, pas tekanan 220. Lebbi. Adhu, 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 arè parappa'na nyetir yâ. Jâ' sè neng compo' ghâghâ kènto. Parappa'na nyetir apa-napa. Adhu, arè kasta ko' ghellâ' ngènom jâ bhânten ghulâ. Èbâlâ remma polè, ampon. Iyâ, jâgâ jâ, pon, sampè' nyetir, sè è attas mella', sè bâbâ mella' sakalè. Kènto kadhâl Mesir. Kènto nabâng singkat. Iyâ, torè pon, sè dhâggi' ka bhândhâ bâsa. Kan ghulâ ta' pernah mellèyan, kènto mangghi kaghun almarhum. Almarhum kènto kaangghuy jhâmona santrè beliau manabi ta' andi' ana'. Ah, kènto. Andi' ana' bân, bhunten, Kèyaè. Pola bân ta' lalakè', bhunten. Oh, yâ, molaè tamba anu. Ah, parèng kadhâl Mesir. Mon alami ghi' buru ka'dinto, pon. Maddhu, tughân, tellor, cokop. Maddhu, tughân, tellor. Biyasaèpon tughânna kaadâ', ècampor tellor bân maddhu, èghubuk sèttong, langsung èdhâ'âr. Cokop, ka'dinto palèng bhunten samènggu du kalè. Bânnè bân arè, ènggi. Samènggu du kalè. Kènto cokop, ampon. Apa napa sabâb? Orèng ka'dinto, manabi onèng rahasiana, Masya Allah. Orèng apolong bân sè binè' kènto para rabu, nyèpora dhusa. Panjhennengngan ka masjid istighfar. Panjhennengngan ngala' tasbih, maca istighfar è compo', è masjid istighfar, bân ka'dimman istighfar. Ka'dinto ghi' bellum èsapora. Ollè jaminan sapora panjhennengngan? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bâdâ sè jamin sapora? Sobung. Karo ghun mènta sapora. Tapè manabi ngalaksana'aghi hubungan suami istri dengan cara Islami, lastarè akad pas èkapolong tèdung sè binè', kènto èsebbhut neng kitab Tarjuman, mon bâdâ orèng lakè' ngajhâk sè binè'en apolong tèdung, tèdung kamantan, kadhi tarètan Saiful Bahri. Orèng lakè' ngajhâk sè binè', binè'en dhibi', jhâ' binè'en laèn, jhâ' cem-macem, jhâ'. Ngantol arè'en. Binè'en dhibi' èajhâk polong tèdung, aghâbây pottra, aghâbây ana', ponapa dhâbuna? Dhusana ghâgghâr dhâri la'-ella'na ghârighi'na. Subhanallah. Ayo. Èamallaghi manabi bhunten, ghâto. Ah, bârâmma? Mangka sè ngamallaghi ta' kellar la tanagana. Wè, dâ' remma cè' dâ' taon 80 dâ' montor. Iyâ, nabbhu jhâmo ghâllu, kan sakènto. Bâdâ ka'dân ghulâ para rabu, ta' jhâmo ta' bisa samangkèn. La jhâ' 44, ah, 45 tang ghulâ ampon-ampon. Nabbhu jhâmo ta' bisa. Kadhâng ghi' can ghellâ' ecer-lecer ta' bisa. Abâ dâ' remma cè' dâ' towa. Ghun abâsna sè ngodâ dân ghulâ. Ana mènga' sè ngodâ, lè bersè kabbhi rowa jhânggu' tadâ', songot tadâ'. Kènto mon èobu para rabu, la padâ kèya kènto, bâdâ obâna kèya ampon. Lè bersè kabbhi. Kan saèngan bân kamantan, polè bersè kènto. Coba cè' cokor, la padâ, songot lanjhâng, jhânggu' lanjhâng. Kan saka'dinto. Kènto, dhâddhi orèng apolong tèdung bân rajina ka'dinto nyapora dhusa. Langsung aghrudus dhusana. Berarti èpondhut kesimpulan, sajân bânnya' ngapolong tèdung dâ' sè binè' kaangghuy tèdung kamantan, aghâbây pottra, dhusana sajân èkorangè dhi-budhina sobung alias, amin ya rabbal. Saè ta' saè? Buktèyaghi marèna. Panjhennengngan andi' berkat iyâ, dâ'. Langsung palèman settor ka sè binè'. Dek, tegghu' tanang kapas. Napa, la, Kang? Aghrudus, Lè', mangkèn, Lè'. Aghrudus. Aghrudus dâ' remma, bâ, èlmo nèka. Torè, mompong Jum'at mangkèn. Bhender Jum'at mangkèn? Bâ, langsung, bâ. Cè' sakèng tang ghulâ nè'-binè' ngennèng, langsung marèna dâpa' compo'. Sayang nè'-binè' tang ghulâ parappa'na lampu mèra, gitu. Ta' bisa ma' lampu mèra la. Ètèlang mon pas berangkat. Ta' bisa. Dhâddhi nomer sèttong, kèng èpakon Ghustè Allah. Cè' maènan. Nomer duwâ', ngèrèng lampana orèng ahli sowarghâ. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa barik alaih. Èancem mon ta' ngèrèng. An-nikahu sunnati. Anikah rèya malaksana'aghi pernikahan perkawinan arè tang sunnah. Faman raghiba an sunnati, sapa sè ta' ghellem anikah, falaisa minni, ajâ bânnè tang golongan. Èancam, pas. Apa-napa orèng mon ta' andi' anikah, ka'dinto jelas pon rèpot sè andi' pottra, andi' ana'. Kan ta' bisa, Pak. Bhunten andi' ana'. Ka'issa' neng è tempat, bâbân ghâlodhok, tengnga tebbhu, pèngghir tasè'. Èngghi, tapè ana' sè ta' resmi, ana' sè ghâ' manyèyalè. Coba. Orèng mon ta' resmi akabin, orèng mon ta' resmi, yakni ta' akabin, kènto, along-polong, dhit-ngodhâdhân, coba pas ngandung. Nyèyalè ta' nyèyalè? Nyèyalè ghâridhu. Adhu, ma' mèttèr tabu' rèya. Ollèna sapa rèya? Lah, nyèyalè la. Akhèr bingung, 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 sabung tanggung jawab, Nyangsang sè nyama bâji, ka sarka'an, ka sellokan, ka songay. Ka'dinto dhi-budhina. Kan ta' bhender dhâddhina. Ta' bhender. Tapè mon bhender, Masya Allah, kalabân anikah, kalabân langsai pernikahan, ngèrèng sunnana Kanjeng Nabi, mabânnya' ommat Islam. Ka'dinto. Ponapa penting mabânnya' ommat Islam? Sangat penting. Mon mabânnya' ommat Islam, bhâkal aman neng daerah ka'dinto. È ka'dinto ommat Islam mayoritas aman, ta' kèra bâreng ca-nganca. Ta' rèng bârâ la nyala, ta' kèra. Di mana ada umat Islam, Islam rahmatan lil alamin, aman kabâdâ'ân. Indonesia meskipun èrongrong bân rèng lowar, èancam bân rèng lowar, èancam bân PKI, pokok tong panjhennengngan sadhâjâ tingkatkan persatuan dan kesatuan, èssè'è masjid berjamaah, orèng di luar Islam ta' kèra bângal ca-nganca. Apa-napa? Umat Islam suka damai, cinta damai, suka bersatu. Ka'dinto umat Islam. Dhâddhi, nomer dua, ngèrèng lampana Kanjeng Nabi. Nomer tello', pagghun napa? Tojjhuna kadhi buru, malè andi' ana', andi' pottra sè resmi. Penerrussa kamantan sè duwâ'. Penerrus dhâddhi panjhennengngan sadhâjâ. Panjhennengngan kasokan ta' kasokan, èngghi ponapa bhunten, sèttong sa'at bhâkal permisi. Ta' sè ngoca' bâ sè saos bhâkal permisi. Permisi ka'dimma? Dâri alam dunia, meninggal dunia, maso' alam kobhur. Kadhibi' bâdâ bhârengnga maso' kobhur. Bâdâ bhârengnga. Manabi abhâreng sè matè. Lakè' binè' abhâreng matè. Kobhurraghi jhâ' dhingghâl bâdâ. Pagghun kadhibi', ta' kèra moy-tamoy neng kobhurân. Kadhibi'. Jhâ' orèng neng kobhur ka'dinto bhuto du'a, bhuto du'a jhâ' neng Madhurâ. Pasèra sè adu'aaghina? Tatangghâ, ento' pètto' adâ' èlang la. 40 nambu onjhâng. 100 arè, 1000 arè, nambu onjhâng. Tapè mon ana' sè didik pamapan, ana' sè bhâghus, setiap saat pastè adu'aaghi rèng seppona. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Dâpa' ka rèng seppona. Ka'dinto para rabu. Mèlana dhâbu almarhum Abah Hasan Bustami, du'aaghi pas kamantan sè duwâ' rèya, dhâbuna. Du'aaghi, moghâ-moghâ dhul èparèng katoronan, ana' sè solehin, solehat. Amin ya rabbal alamin. Penting du'a, penting. Karena mon sobung du'a, sobung thok-sothoka. Apa-napa? Ka'dinto hanya berusaha. Kamantan sè anyar ka'dinto sè tengnga malem, lembur-lembur bhâreng. Lembur, ghi. Masa' bân-abân sampèyan? Bahaya jhâ' bân-abân, ghi. Tang kaulâ andi' santet dhimèn. Maksa bân-abân. Ètaonè manabi pa' kalè Jum'at, ta' ngartè. Bân-abân maksa, ghi kessa pon. Tèdung kamantan ka'dissa'. Adhek-ledhek, ya. Adhek-ledhek jhâ' neng Madhurâ. Pas bâdâ tamoy, ya, thok-thok-thokan. "Assalamualaikum." Ya, ta' nyaot. Jhâ' bârâmpan saronda ghi' ta' marè. Èbâli polè, "Assalamualaikum." Ta' nyaot. Can sè binè', "Ta' nyaman, Kang. Kassa' tarètan sampèyan sè dâteng dâ' emma." Nèka. Mestè onèng kan bâdâ sandhâlla, ya, dâ'. Kan bâdâ sandhâlla, bân-abân. Ka'dinto. Cè' bânnè bâjâna neng jhâlânan. Akhèr pas kalowar, ya rowa la. Dâ' remma. Kalowar, enga' rèng sonnat kessa dhi-budhi. Nah, ka'dinto dhâddhina. Lem-malem, kan? Nèka. Ka'dinto lem-malem. È laèn pon bâdâ nyarè istirahat, kamantan sè duwâ' ka'dinto lem-malem usaha untuk mendapatkan pottra. Mon ta' èsotto kalabân du'a, sè mastè andi' pottra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto para rabu. Dhâddhi mon èsotto kalabân du'a, insyaallah. Mèlana, jhâ' du'aaghi, moghâ-moghâ kamantan sè duwâ' dalam prosesnya dhuli parèng ana' sè solehin solehat. Amin ya rabbal. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Terakhir, pesan almarhum, sènga' kamantan sè anyar, sajân keluarga, bânnè sajân nakal, tapè kodhu sajân patheng dhâbuna. Ma' saka'dinto, iyâ kan Allah sè adu'um rejekkè. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapa èngghi sè tamba takwa dâ' Allah Ta'ala, nèka to, terros tingkatkan takwa pada Allah Ta'ala, ibadah salat, terros sadhâjâna, ka'dinto, mal-amal bhâghussa, ka'dinto bhâkal èparèng jhâlân kalowar dâri sadhâjâna masalah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, rejekkèna èpadâteng dâri jhâlân sè ta' èkasangka, ka'dinto para rabu. Dhâddhi, kamantan sè duwâ', begitu lestari akad nikah, ka'dinto dâ' budi sajân tekkon ibadana. Manapa polè para' andi'â pottra kadhâbu almarhum. Dhâddhi, usaha'aghi manabi solat kènto berjamaah. Bân du'ânan kènto usaha'aghi. Mon jhâu masjid, semma' ka masjid, ka masjid. Kemma masjiddhâ kènto? Semma' bârâmpa meter? Oh, peddhâng kubbhâna. Iyâ, mon semma' ka masjid, ka masjid para rabu. Apa-napa? Malètè' dhukana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dhuka mon orèng semma' ka masjid, tapè ta' ongghâ ka masjid, obbhâr bungkona kodhu Kanjeng Nabi. Oh, èngghi bânnè masjid obbhâr, bungkona soro obbhâr. Apa-napa? Masjid ka'dinto sebagai pemersatu umat Islam. Kessa padâ panyaman ukuran tingkat ekonomi. Mon masjid rammè, insyaallah makmur sadhâjâna. Amin ya rabbal. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.